أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المكذوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما كتاب وللوي مكني كتاب التوحيد الأصول الثلاثة. ما كتاب التوحيد للني مكني الأصول الثلاثة دينال سوا وأدلتها عن الدليل كفو كبكا الدليل فو كلاكا كما من كفو موكا ككتا على نا جبي مدي على نا وكما بوني كما على كما كامن دي كونو فو كاو كورو فو كلاكا ولكتي إلي kitabu kan fo ba kela tunye fo ba le ni dalu maso ala kuma kanu maso kila fe we kela ya kuma o beke kadanambo komone alu ya long alaka kwali masa kirenele de masa dafanu ne fanani flana tala do male soron ale do dindalele ale fana dinde dole du kuro ko kasano malaka tadine jina tadine adamadin tadine foi ale kare ni kabo dingoma asiti ya boma fene dana mewa adiana min kitabu mene mone alu ya lon kafo ni ama wala da saba na mani bi ko mone alu bela kafunu ka kallo kafo silama ya mitenya ibe feu fani tawhiduleke fo ala ke kirine sama ya loni barma biri lulu min ko ka akuma juna ma wole mani wole kalima shahada la ilaha illa allah ikete kalima mita fo ashhadu an la ilaha illa allah ko nde be siriyan ba tunye dia batu ke masagbe tiye tunye la mu'min batu adan yi alale ala kim pimina fimpe dana akilim peleka ka batu akilim peleka ka deli a danvimula a dokuru ka di ima a nafurudu di ima a ofrindu di ima a musubebe di ma a dimberebere di ma a yasene du son e jiberebere la ji e tanga jangalo juni e kene ya nyuma dima ala kimpere ka kiri wala danvimanga ka kiri wala wo alamini adinde dole do dindalele abonyo fanate sano ate duro suratul ikhlas amasa ya bonyo flati hote ko kaje ala kuma male sondo timini joromi mokate adamina la idi aline silama ka kumuna ile somulu kala nyongo nyota atinanya ina abedo na la disengiri ne la disengiri ne mine bla bela kala nya kadi moma ala weka kumone alu ya lon silama ya loni barma biri lulumi koka
ayita zi loloni sibasima junami ala wele ala kiribande yale ka ala kikirine seri a lot of femi de ko ka wele ala kiribande yale jani na seri bunda tafo seri fada lulume moni alubu ni jani we na kekira ne amandu ma sallallahu alaihi wasallam wajibire wa sorona ala kiribande ya kumale dalofo 100 ans o de bay le feu bene adama denw se ka jubatoni landa wutu ye nyami de mafo ka ala kekine feu bene seri silama ya sibasi mamite yedi ya wolete ka fempe batu bo adama denw jusu kuno nyote fizi amane batula ju keme sawa ju bi woro lete ka ba kono ulete batula wo foi ma finda abe nyagbusu ni ala ate yeni kala pulo ya ala ate minani kala ate toro la sima ate jangata la sima ala sambe na ka chi foi te balo omu aide te wele ko boto mu hakili la di kila ka san tan gbasile sallallahu alaihi wasallam kasoro siriba mi moni alubuni sundu mi moni alubuni zakatu mi moni alubuni hiji mi ka moni alubuni wukumate wukuma bialoba sirifada lulu umanaba bon nous de fait moi na serile dia la mo don la serile dia ni mo amula ko silama ya le wo fe bene serile dia ni mo amula ko tawhidu ko na tenya ya ko fe ja kila madamiati sallallahu alaihi wasallam ja nabi nyuma be mo wa chemene mo wa mo anenani ja be nani ala kiribande ya terrenel fe ja udina si basimane we ni wotala seri bonte se kallo ja tawhidu mina koro serile ka gbasi yakuno seri fada lulumi jani si basimante bomina o aloto edifo donc ko seri bon lo ni femi ko ka wole ala kele kirin tawhidule zakatu bon lo ni femi ko ka wole tawhidule ka ala kirin sun bon lo ni seri mi ko ka si basima mi ko ka wole tawhidule hiji lo ni bon mi ko ka wele tawhidule silama ya barma abun biribiri lulumiye sibasima miye annani miko wele kalma shahada la ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah bungere mi wele sibasimane wele ka kalma shahada akorolo ibufe bene finde se batula kala alakade ku yewolo fe bene moye wele mani mo badma nudu na adamiela kata modini yalo mo na adamiela sirile jiani mola ne sun mo te basi awulela wa kafo dia ala ka kine di wallahi fala kamo makutu bay jela dama kila kwani na ne ala nyanga wole fa inyana ne sallallahu alaihi wasallam ku yalo eslama ibiti lo kiya kila ba muhammadu lo ki dina lon ana dalulu ka bara la ka mo ki ka bara la ka ba ki sabari ko kila so kono e fanani ke mo kila kana wodina ma pasiti seto ate kile kinga silama ale e makoti badina lo e makoti de mula lo fo e meso non ate nyaibu mo wolo wo ala kile bandi ya mini mona to abunda min de la pi wele ni moka ni kitabu mango na ale usuli salasatli ko kunumo na biya joromin de dia fem bela ko ni kakese na Ibrahim ta sia dina fefe du kuro ko kanebi he dina kasia de adama de una amina dana wa ala kole inna dina inda Allahi al-Islam ala mafwa inna dina inda nas akoko dina mi ale ala buro alijine ni jinane adama de ndani dinamina barakuma ke kama kuwole islama yale alijine dani dinami bara bawu sarakunyu makama wole islama yale jana madani dinami tubawu kama kumumulu make kuuta te janama ku dina wole islama yale
wa amma fo ka fo dinami mo fe akoko dinami ale Allah fe ala mina fe mbedana ni kase adama de fe du kuruka dinan na son jiri kale ya ni kase jina u fe dinan na son jiri kale mu fo ni nyongo akiriti mu be afinge u orthodoxe u be a céleste u be a l'évangile a nation ya si a bouddhiste a nation ya si wala ka o foi ala ka kiri ne lo ko ni te silama ya lo ku ye ju batolela ni te silama ya lo fio ede afo ka fidili le sikete wala kala mone alu ya silama ya baraka mobe ado te baraka fio fo le son mi diani sundon i tinfara i kono ye fo utu yinu be bu kono nyama la kiri bandi yaka ala makoti ya suna nyote sumbara ile fini ala tatula meleka ma foi ajere le sumbara ile timina menama ta soro ali kisi beke suna nama ta soro akeni ala kirimbatu ile koka musiriku ya beseki ya sanyi wache me sunki bro como zero puserle nama ta batu lulu me fefe vonene siri mata ke ala kiribandi yaka ala makote mo ya siri la mo mema ala kikirini ala makote mo ya sun zakiatula mo mema ala kikirini ala makote mo ya hijira sundona mo mema ala kikirini ala makote mo ya sundona mo mema ala kikirini ala modiam koni kame sina Ibrahim tasia pasidina mo bia fa kwalu sina Ibrahim tasia leka ko sina Ibrahim tasia te kubele de wote fiale musiriku ya tolo de wele ala kirim batule katwa kafu kata sa atani kula de on ko ala kim batu mi niwe kadina kalsa ala kirinye ko batu mi dina senema mi niwe wele koson ala na ali wele koson ala na adama deni jina yere fana dana achena musu be dani wodina kimpe wele bara kama ka be karabaka ke ala kirimpe o udalu shoni kura na akona ala na fonga ko nema jina ani adama den dan fefe no mafoka ne ala batu wa ma kalaki tujinna wal insa ila liya'budun majina ni adama den da foi koson fokana ne ala kirim batu na dinami ni ka kal sangrini on ko batu do koromi de wele ka ala ke kirine ite batu sike fo bene nyima ala sabati ka fo ala kirine le afana ya delili ka se fezima ni alate ya tangangi ni ka se fima fu ala ya batu kanya se fim fu imama fu ala ika ala ni danve fu iden anila ko wole to dina senman batu wole ku yalon fim belo biri du kuru ko ka idamasa jina ani adama den ala na a jamala ala a danimi kama wole ko tawhidu kana ala kekirini akiri mina bedana ni mo madie makwa makuti ya di masiku kula ni kasakato kuna filile kutate jana masiketalo kuka ala kekini wo ala kekini do al ifrad lahi bi ibadat ko we minde duli wele al ifrad lahi wele ala kele kirine bil ibadat ale Allah ta'ala batulo ko fempelo finansi no du kuro ko kafanane ko jubelo ko ju motmini welo kunu wele musiriku yale ko site du kuro ko ka ala ko kwagbo ya na anya kase musiriku yalo aka lele ma mo ka sakitu musiriku ya ko siketala etate duna jana masu nabinyu mati ko fo feiti e bolo fu dono jana makono ala mona alu tangaba ko musiriku ya do mindele wele ka fengi kada 22 kili ala contrôle kada 22 kili ka alila alaka wala ka alani amele ka wula de ka batu wala ka alani jina wula de ka batu ala ani sababu ka ala ki ka jina uki ka ala toni jina to baga nyono ka kili ke wala waka ala ki ani ifa kaburu ka wulu batu nyonve mina swansia mona te sa obema wole flanga fo ya musiriku ya mi nyaju ya ne ite ko sileke du kuro ko ka fo ita jana ma direct ka se komina wole musiriku yale mo baden chena musu ala mona alu tangama
ala men bo mo jula ni wata alo de o musriku ya belo do man ne do ko wole jere jilale ala jere jilabe mo baralo amin dalu min de wala ala kodi wa abudullah wala tushriku bi shay'a ko ay ala kirimbatu de ay kana foyi le fara alaka foyi la alaka misika la zalati nyono a danvula a kana la alaka kabatu de ale ne fengul ma foyi da akili ne na fempe dana aya davimpetu a davinyala aya alikim batu wale koso batu tedia ibu fuye tauhidu rububiyya lon i tauhidu uluhiyya lon i tauhidu asma'i wa sifati lon wudu midele tauhidu rububiyya yallo fo bene jina fempe la kafunu dana ka ala kekine wala kwala kirina fempe dana ni jusu kadiyama wa temi kafo ala kirine na fempe la kafunu dana inyami ya inyate mina ituru mi mangamena ituru ten mangamena ni kawo dengenya ikono tauhidu bunda junalewi tauhidu bunda flana wele tauhidu uluhiyya batuke masa jinele alamina fempe dana chok a davempe ka ki karaba ki kuru wo ala kinenya kabatu abbe ka ki karaba le kinenya dingu talo faku talo finge ku talo beka ki karaba kadami amalaka uma kata fi adama dingula kana si jinawula bani fa kabia bunda fempe president ku talo foi talo beka ki karaba adama de manga kajina batu jina davin ala davenele adama de manga ka malaka batu meleka ye ala davenele jina manga ka adama de batu jina wuni adama de umpe ala davenele mu manga ka jiri kun lese kala lunyako ko be dinya batu susu kete tanga nyine susu keto demene nyine susu keto ko kabeke ale ala kimpela ko oleto ko kabatu be kerese fefe afoni we ma kitabu tibu kumaladen kullu ma yuhibbu Allah wa yarda nyanuna aluma savon kuma kanya nyine moti se iwafa ku kami definition abe gbiri ya mo makadana timi wakura na tenden bo akoju ala chilata siya sallallahu alaihi wasallam nabi mawu kuma kan tenden bo akoju mawu wule keto wula atende na kakiseta kakenuna alute mo sini wonne mele kunani bi mosini wonne mele kuna nabi nyote wafa ku ka definition di mo jere kuna idiate be wadi fo idiase ala nyaka di mom wole tauhidu abunda flanale batu masaya jinika ka batu ala kiri wa tauhidu asma'i wa sifat ala mwangu tu anato wuka akakerese ala kinya ayemiru nyayende ala tole rahman o korole ko dunia neme ibe ka korofo gbe ka yafo ko dunia neme ti ala tole arrahim alkiyama neme ni ka koro gbe fa ibe alkiyama neme ti de fanni alale atole min bele wa to mi de akora to bele wele Allahu batuke masakirin pi minga ka batu be ka kerese masakimi wole to ko Allahu ala hakini madi moma mo badi mo mo ye saminu atimulu kalama mo weta ala ti sawani si ubola ti umwani si failo ti binani si failo kasron dinasini si basmanga kata soro makata siasa la mawlo masabara alakamu ala ijafa moma kaba kule ni de bela kafunu aye be abuna halibi Allahu akbar wala kani dinaye mobu tunga fina tauhidu malo ni ka tauhidu la wallahi ni ka feminga ka fese wajibi site du kuruko ka kirana kala ka se tauhidu la 100 ans ani sawa yi tauhidu kumala sereni suni zakiatimilu benani komine lanu seli ani sun ani zakiati hanfo silama ya na sanita ambwale seli fada lulumite wote kabo sufe seli le flafla seli kabo wuluko wa kafo seli fana fajiri seli fana lanzara fitiri kafo ani safu kafo kawodi kirama
fo ala na longa limani ya we sabati damna adama de un jusukuna ala kim batu we nya idama wodo ken fo 100 ans aniko wa sura slama ya awe 100 ans aniko ka kilabul c'est le fada de lui manaba moi lo awelo ko ja sirisi ni fendule ko kai ja siriti manaba fendo teji ja sunti manaba fendo zakati boti manaba ja siriti wajibi ya mu mafuta uhedu sabati ja sun zakati tena ja sunti na ja hijite na fo a bon wo be bon ka ta lo wo be tasiba spani ala kiribande yalele fo jusu kun kufu opine kamu siriku ya gben kabalo fo jusu kun ye din ala kirim kuma fo inata ka ailu ye kalimata silama adon ga mafalba naam o kenyama ku yallo isi kono ele silama ke jina adama den chene musu kafo fefe koko ya judu ya mo we kisia wala mana kuma adama den hakia bon ala tali adama den hakia ala jafa mo meme ala tijafala mo ala kwani ko monye ya ko mo kisakito musiliku yaka badinya talo kabia ko talo i direct janama nabinyu makila foliti bolo fion ku yana kanati bolo fion sundi bolo zakati bolo hijiti bolo ku tatele direct janama aluka we makwa adama den kungula ko ayisi ha parce que ala ko ya ko moda na batu kama wa do wisi ko adama de un akela abu ala makatimi fembeka isi ke mone alu ya karana bani sanga tie ama ana mu chemele fo ala dunia mu cheme ana me kunti ala ana ali jine so yadi aka haki so wema ni mala ke kina makoti ya batu lade fembelo bilibili wele ala kele kili ni febini fin belo jumandu kuru ko ka wele mushriku yale wodo moni alu fenya menga nebi a dandala de ala nya kadi mono mo bani anda ma warale ala ko aye ala kilim batu ay kana flaka fo ala made nyaiki e manyine nga wolado minde fento dinala siri saba adama den jamalia ne kwe meke kwalo dinala siri saba imindele como mona ni depuis adama ne mobo kana siya alle son saba na ale ne bi ko dinala siri saba imindele dina alla siri saba abone femindele yerelo ku inawole ini mindi yaka ka jabi wele John ya atilo John ya da masalo ajonale John ya da masalo John ya dinalo John ye anabi nyumalo mingene Muhammad sallallahu alaihi wasallam John yimi da masalo etese batu fuikela ayi ala lon fu ayi nato batula John yima ekete batu mivana ka yima batu sulo etin etaketo sudo lo nyini le ibu kabia susule yota eta sala de na mako wesa iya bara keto gira ke barale pasere malo mine John ye a nabi nyumalo ni ma nabi nyuma ko place ta ni kato be karamo bela mena ni kato be ko yidi ate ima nabi nyuma place ko lo imi ya nabi nyuma ta se alon adina anani asoro ni dia na buya de ana adina para la di ni mawolo uwe kela etise kuana etise silama ya mikela kaka kenya jerema parce mu fo ni nyongo wa kila denta se ya kenen kidele wa kila dene fana kitafunye bara nyumale ni imina ikabe anye ni bara nyumale imina ni bara jule ni le mawolo wonna bi nyumalo dinatibu ko ni kame dinalla si saba wele kui John jina ani adamaden batuke John bela kafono ko fo I ala lon mide alale yallon fana questionate baka ha ku yallon fana ni mide feto dina kafo dina mide feto dina yallon baramul ka kono iwo bara wu karankallo dinamite seta conviaka
ifana lo mide to ya nabi nyuma jini ya nabi nyuma le ato lon tala de nabi nyuma vi ya dinyala te manya nyini kalon kuma awe fa nyana nyamenga ni Bill Clinton ay wonya nyini na awa fa nyana se kafo eto fit balondan la do ay wa kaliyari nyini na nyamga kalon awe fa nyane Ronaldinho ay wonya nyini na nyanga awa fa nyane France Masache jiri ay wulo na nyamga awe fa nyana ni Samori Touré jiri moni alufe ay wo iswaru nyanya nyamga kwa kakila aluslama John Peka kakila dinya iswaru nyanyini kasadama mingwa so karamo na luma karamo musubani ngaramo wali nyi frudu adi kanana teke iya dinatinya ebe sala alete na amiala ile kwani beta amiala siketala ale bata kungo so ile fana bejana madonke ala makote kamo we mola fili kamo ali kono ni katwe mi kumala mi nana kumala karamo ule na mo filila ul banaso ya ile nye ali ne ndamina sane manyini donyede nanyini nanje kan ya dinalo benganema nanyini nanjere kane ala kanata amina dalulu jula nyaminga kando janama ne dina karana wole jere koson fe bene ninga mina se mouma we kadolele we sadaka tu jariyalele menjere ni makaran kana dema ya makana kome ala nafola ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran ala nada mi jerelema ko halumul ko be dengenia a jere kara ana ya dema ya kabo jana matama naran fo tale wakudu hanas wal hijara tamina mendo jukaba kuruni adamadin kafiri musrikula loma aliha malaikatu gilazu sidad kumele kalule jana matawo kono ye barala malikina bara de unleje mulu kuru briyani ati henela misikala zaratila ala henende yale ne kafumoni alunya akoda keni abe mu miala ni kaya adama de malitrete aye wallahi fenfe ya dukuru kani wope moni aluya yanu mo bade wonli hiramina ni kabwari je uni blibi wulo ma wulina wulo be fitinu nele mo banza mili nyongo ya ube fitinu nele wa meleka wulu ko mu femi yale atan abia kan menede ko ijere kisi wole fana poisson nous et moi tant la su anité bara na moi dina bara tinye mobe o bara bia jasa ma wo seserido mo amone su karondami bara bena dina tinye ni muso ko batinye mobe o muso bia ni wari ba bon lo kole ba ka mo dia ni katini wulo sin komo juna mu te tini wo sina nyanga kilalo mobe o sia mobe tini wo sin kilalo mo madaisa etazilo kama mo madawo kama natinya ali dinatinya kafoko fingel minketi la diadi na la fere mo be o barabia fu adama de mine suwazi ijerenya kamo we mo la fi kamo ya walida kamo ule ma ibara kamo ule nye idani kamo ule kama imame wa ma kalakitu jinna wali insa ila liyabudun majinani adama de nda foi koso mafokana alabatu hali ifa imadan ko ale koso hali iba imadale koso idani alabatu ka ibani faube dani alakimbatu ile kama ule koso ala teson dans 22 ala soso dans 22 nya atebe kuye wali kun karamo we mo la fili ile bani karangoma idin yahudiya karana ile jere yahudiya barala I yahudiya karana I nazara karana iki bandinala kisi ko karamo we mo la fili akiti la tirina ni shwene wullenye ici kodinal la slisa ba mi efo bene slama mamino imida masalo emiya nabi malon emiya dinata anyalo kuile bute foi la fo bene ele slama u compagne la le ifana ibe to ate ibe sala imako be sa ite batuke bali ale ajo kunjuna al asiru juna ko wole foti nyani naiki mangini ga jeni ida masali dina la siri boni mindelo nyaiki mangini ajuna junale ne ko jeni itire mi jeni da masali ele jinani adamade jeni ni dana elo jaya question be mulumada dini nyote mo dunka kamule karan depuis aya za denula wanu tawu anniversaire domina ne bi hakibi amulu fede mo madamulu kamade
aye mana tumula ni akibia muluka de mizwule foni foroforo mu wunye kala li Ahmad abia wo mu wula na tije na sakara kono lo mawe Ahmad nuna mota dinya tebeka amalu belia dona saluna jaminde fo atunyele masalaka kunfi sakara mine na alusa sakara kono ya ibadundi wesilama le he madi nu ya puta Ahmad ya de depuis les réseaux sociaux kona bola numa silama ya sianya yoko dubbe naje madun kado groupe ka karanke wa numa fo nyal nute don la de anniversaire make va anniversaire make foi wa sansan kila yere yi kila demingo wote mindela tene a wosundo kama so asoro ne wolone nuna mota wajere malo gatu lo hu yando kala dan ka ke mana tu ne mota balere buteno ka bantu ka jiri wu finance ay musique wulo ben wulu fanasini be itabara ala dunia rumi ngo kaya Allahu akbar ku yafo ya question jabi tambemma adama den jina ane adama den yallon ku ida masa naiki mainga kuti jenene ajia ebe ndile alalide ndile Allahu Ta'ala le batu ke masakiri mpi mindo ala ko neka neti yewelele mina fembe dana allazi nga masale mani rabani masa mina ndana masa mina nekela adama dini alena ndana alena vadana alena madana alele netile alele fana danvin bela kafunu tile alena ndana alena na mola anemela mu kontina fa kutuni ba kono kije balo da mina de etuni ba kono kije ya ejeda nyimadi mu kontina fa ku isono ngua kata o makata asi isain lulula u sain wuruvlala ku nigere balo nigere dépenser ta o atile kwani wesu ya kafri ya kanvoada na bare wala ni de mayase yani monte se serini kugwela dena kama soro sedite se kaka wati de mayaku ya gbe family moki asu asini ta idaniwe kama kuyafo ala na dana kundiye batuke masakin pe minile ala ale na dana ale le fana na mola ane menyumala tuma mino ndite mankulo hanf ala nemelema wa huwa ma'budi wele na batu kefine neka kamasa kimpi mine batu wele ale ala kimine de batu ke masa bamin laysa li ma'bud siwahu batu ke masa gbe sitenebu Allah Ta'ala ukode kumi inafu ala al-Fatiha kwa yamga iyaka na'budu kumule ala kimpele batula wa iyaka nasta'in mwa demeni benya ile Allah Ta'ala la kuma minga bubude wa dalilu qawluhu ta'ala mo dalu midele kafo ala motile alale ale na mola anne mesenmana hanfu kamo bunye kwale ki peleka kabatu mobu momanga kafingwe batu kala alaka ka ala tanwala wukoro midele Allah Ta'ala nafa mo suratu Fatiha lo alhamdulillah tanwiye ala talele de masamina nedana Rabbil alamin alami davim petire tanuyewo alanyede wa kullu ma siwa la fefe nyaya abatula mini alatekine kuwebe patrayalide fefe dunia kono sano nyaya abatula mini alatekine wube patraya wube ala davini fanale fefe dunia kono albe ala davini ufoi fana manga kabatu kwale ala alele masa kilimpele de dunia ani alikiyama alele masa kilimpele nemi dengene ya tila ekwaye nalala de na idongi maininga do ele silamake naiki imaininga kuiti malwa na midema bima arafta rabbaka
iti lo na femi dema e wa fa kutile alale ale ni la sona ale le batuke masali ale ni la mola anemela ale fana ale le batuke masali a fingbe manga ka batu ale ko fin dunia wo be ale Allah taala da venele tanui alanye an ika alami manu wo ala inalo na di kafo itide yallo na midema yallo na midema kafo tanu ka akablanye yallo na midema kafo alale yallo na midema kwale na davin petana yallo na wudal luibra kamote ya fadi kone ala lona bi ayatihi akabana ngulema ala yajeji ala jonni jinani adama dina akabana ngulema wa makulukatihi ani a danfin kuru gberamlu du kuru koka ana wumlu jiya mola mi yina mitihina mo lo na wele maw nena ndi lo na kafo wai tiye dunya la ka ben fenule ma ale ala danfin wule ma wele na jiya na we hale mo ma do anvien kono bai wai na sama eketa fa we mo mi ngoni na min dana mo na midana kamu chemelulu kenan koka kala je fonye kwa kitafa we no mindi haki monsieur mi dina ne mina dana e sa mata mo chemejirikale e keto wodenge ya kinsoro na kafo mo ngwani na mina dana mindi haki ya bonetale an wulu na aya bara fe wulema ayo na aya bara fe wulema ebe bâtiment dulu no ena mona alu fe ta tura fe lane ebe ta la pari ebe woni e janyina ebi nyala jela kalaji ebe mo mingwani che wa me che mingwani na mi plantala ala na haki de amima e kete wo denga ya de awotima ay kete wo bunye de awoma de ay kete wo ta wo de awoma dunia ku baba wuti nole on midelo ete ala lo akabana nguma fanane midelo ete ala lo abara dama forosefu ye ala loma wubara da dudu min de ele mo badima wa min ayatihi wukabana ngudi mine nika ka ala lon jon kingi na beka ka tin ala ko makafo ala ye fiu femul da masa ye fiu wodele sule wanahara anitelodia sulo yoro anitelodia suni tere faranyona di masa mi de controla wona ajia ne la ko ala ko tunyelele wa shamsu tere kuromini mo nya ya la tere mite mena ijela te katorola se moma kakairala se moma fu masadu la controli kaka fendo le mi controla nyote wallahi halinu we mondoro be abona piribe bana nyi dote yakiti lolal en media ka suni tere nyon sanzira wati be atilo masadu la controli yaka wallahi ni controli taka en ne devait sani du jara memeleka imba komi tere ni sans contrôle ma adama dinye batu kuro koka komi tere ni su mi tere ni su bo anyona majina yimba komi su ni tere bo anyona wuku duni nema ne diene wo alawo makufuka alamini we wallahi aliki ne batuke masale ne alalo na welema depuis joroni ne mbe tere bola bonyama masado le me contrôler kuwe dengenya biribiri huye alalo afemu mawudule wa min makulukatihi kabana nguta wetu me adam vingulo wal kamaru anikalo kone alalo na suni tirima nalo na atiri kuruma nalo na akaru benyama kalu sati tani na anilo nalo na masami akata kamina bunye duni masami mituru du bea mini zumina ka fe planeti mulu bea masi ulata adite dodela adite sandene abula wote tara ka bin kana du mina priye dunda ko monya tala du fana sabatini wallahi ko masamini tunyele kodi ko mina awo kodo nde ko bele de ebe senu lo janu ya kuma nalo kuma ni gbe tedinye ko de ala kulalo wo alamini we adu manga katu idi ate aka akabatu pasi we na aka na akudekela ne dani we kama kumuka akala lon kabana ngumulu ma adulu lene afiti ne fone abema fode wa min makulukatihi adam vimi de dulo ana femi de rudana ebi nyalo ala kotuna wubu alala ajida kafo kabana nguba biribiri de mine dan vim belo kuru berem bawtulu le mule moka akala loma wodi mi de
السماوات السماوات السبع sanfara wurunvila mi moni alu sanfeni niki nyala die sana ay sula mulku mafene ba ku bi nyala die sana ki nyala di wallahi kete limani ya desu ya jema itte miniti kinsuela e bu e cerveau wila fakodo la o sanfara wurunvila mi mo samane ala dan fe mi wole ne masu ye dunia maye meleka bu maye jina bulo maye adama de bu farafin bulo maye faragbe bulo ko koson wo alami ni we batu ke fene mo ka batu we ne tidele waman fihi na ani femi a sanfara wurunvila wo kono yi ne ma wolonde wa mini we wa je amola kwala ko tunyele wala arduna sabe du fara wurunvila hey woka ka jianela ni ne ka du fara yin koro terani locomotive beni fingem fefe envien dakawana mi bi wuli la leka batun jahali mi be shirkila aleleka koji mene mi be lane aleleka tremblement de terre ni finke drunu we bara bomu jumi susu abe jila aleleka adama den susu we sadnia abe dunale dukuro kireno atefala ko dukuro yen ani femi dukuro lo ani sanwoche wo bagia ni la kwala ko tunyele le fiu ko ne die ko alama korome ala welewe ka fonda masale ala le vanatese ba ala mala kor wa dalilu qawluhu ta'ala dalu mi de do mola hukumala fo mo na mo dalu le de ni mo ma mo dalu ye ko na kono barate yi fo ka obiale e kada ku imagine ma ikuno alana sanda na alana ruda na alana eske ala jere kuma na ko ka ku na kona ubien no ni ala makumaka ina kuma banzane fola nam ala kumanaka idalu do ka moche ndalu mine ko na kono Allah ta'ala ku wa min ayatihi ku ne Allah ta'ala ka bana ngodo mine layl ko wole sule de wa nahar ani telelo dia de adama de se telela boade melekati se telela boade jinati se telela boade suni tere musiti se kamano ka wosu kede ku wenne Allah ka bana ngodole mo be dalu soro wa shamsu wal qamar ko tere kurumi deni akuna ni ani karomi ni mo site se ka wakade meleka makalula bo monya na ba jina mata kalu dia mola ba wele ko sosi na Ibrahim ni Namrud boni Kanana na blamgi nyona ana fanya di ave ndi ala ye mo fala nabila Ibrahim na mistake la ako neti ye mo fala kanale ave ile seni wala Namrud boni Kanana ko kwa leseni wala kwa tana John Flam na kanale akata John Flam akata kaso de Flam na kanale aka kiren fois ka kiren to loni awe Ibrahim waye e ko kuti seni mo fala ka adola nyana mana do mi fa ne ka do mi nyana ma to do mi ndi we pera man na fois ndi we pera man na to ndo we mi to idi ani be wala nyana ma be do mi sa sina Ibrahim kata ala kallo ni dama sina Ibrahim kanye kwa koneti ala kuta mo fanya ne mola nyana ma ya nyate ki minede koneti ala alele tiri samana kabo tiri bolo kata tiri bina alele tiri majire mala ele tiri la bo abonya juma ba tiri bin fanfe ba kata ale aboyorolo ka frida ka kolinet fo dina karan aye balon da la mulu mani ka karan antidinye kuma mine binu aye dongile la mulu mani ka karan ka ya biographie na ya beme wu iswaru koro karan a makila yere talo ate fui mamine ibema iswaru tina nyiningila sa monitori iswaru tina manyiningila sunjata ko tina manyiningila tumasangara ko tina manyiningila itate nyininga mina wele etida masale ina wollo ni kala ina barala yadina ina baraka la ya nabi nyuma ina baraka la kitabu mina nima ina wobiami abe banka bu kono question mine ya lagine tedi aya seguture tedi aya jamana independence fetite woteji Amerique jete ama woteji jete champion de ballon dans la woteji meilleur buteur te jire woteji artiste de canter de belle woteji mo mi nyanyine de mo bade mawo ko dalu be so do wala ala ko tere
Sule kwala kabana ngodole tilo diani sulo yorole ani tiri kuro ani karo kwala kabana ngodole al wala kakuma gbe foyiri ale kuyana kin kono kidabu kande mini udu kuyana kane ni udu la tasujudu ay kana sujudi be few na danvemi delu nye akana sujudi be mi foynya ode le shams akana sujudi be tirenye kafo kwala wafo kwala kabana ngodole de wukana kade wala lil kamar akana sujudi bin kalonya de ko alaka banangode passé molute ye minute kaloni tiri batula kwa kana ukade wasjudu ay sujudi bin jininye lillahi ala kirinye batuke masamini allazi nga masalima kalaka honna masamina fe madani ni masamina mipila kafunundana ay woki mpere batu awe tawhidu plasiye wole ko sonni tawhidu tibe halima sedi ni matawhidu mina ya batu feitigi kwa ibatu beke masa kimi masa mina mi fimbedena in kuntum iyahu ta'buduna nyakata ke batu ke ba bebe dule nyakata soro alu we je kuru ba bebe dule nyakata so alu bekila ko se taba bebele nyakata soro alu dengeyani ala kiringuma a dengeyani kwa alalina fimbedana kwa dengeyani ko ala kirimpere batu ka batu kwa dengeyani ala mwangu tun tisela la finzila ala to tisela la finzila fo differentier dola kuna dini ngata kemima nyakata ke jere kuruba bebele ala nye ani mi akawole tere yew ne ko wuto ma jiri kumulu le sane kata ba wu fama tere ka banangwa bole ba wole wajiri kun le sane wulu mulu batu amobi ni wule ka banangwa bo tere tale tere we buzanol ala sila we tala wa mo ta ju mulu la lo amo kuma mo nyeno ka batu mo ti lo akaburu mu mani ka de ngo nyina afon ka meso ko nyina afon ka so da gbango nyina afon mo adu da gban mu ni ka mo alu kono de da gban ka ta da nu lo do ka wo da tun ko da bi Allahu akbar on wulu mi de nyala ala yere ko tiri kana batu su kana batu karo kana batu alu mo ita mo bi na wali ju mu ko ne kamo kasudi bi anyo kata kaburu mulu batu ne kata kokun mulu batu ne kata jinawu batu wo kede mo servi amidela jo batu keni haki do ya ko bale mo bad mawu mo bena wota kabana ngule wede ala awi wodi amola mo kete wo video mo kete wo danye monate nala apati sabanale akana seya we ka be seyela kana mumlu ya makale sonta kana wala abula mo وبلاي ربنا لا تؤاخذ ربنا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إنا نجعلك في نهور المفسدين في الأرض ونعوذ بك من شروره اللهم إنا نجعلك في نهور المشركين ونعوذ بك من شروره اللهم إنا نجعلك في نهور المشركين ونعوذ بك من شروره اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شروره اللهم اعز الإسلام والمسلمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم ربنا تقبل من ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ربنا اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا اللهم من أحييته منا فأحيا على الإسلام من أحييته منا فأحيا على الإسلام ومن توفيته منا فتوفى على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تدلنا بعده برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك توبة نصوحا قبل الموت ونسألك حسن الخاتمة اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم صل وبارك على عبدك ورسولك محمد وسلم
اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وحسبنا الله ونعم الوكيل.